Momento aki, ja, e debt to GDP ratio ta bisa ku ya mester yega 50% na 2040. Segun tur nos kalkulashonnan i proyekshonnan, nos lo yega esaki muchu mas promé, pasobra e ekonomia trobe manera mi a menshoná ta fuerte, pero tambe gobièrnu a perkurá pa durante vários aña aloká fondonan pa redusí e debe dor di usa e surplus di 1% manera lei ta preskribí i daadwerkelijk paga e bankonan, i esei ta yuda tambe redusí bo debt to GDP, obviamente, i ta redusí bo gastunan di interes tambe down the line, pasobra bo base riba kual bo ta paga interes ta bira ménos, ku ta kere un desishon responsabel. Nos tin na e momento aki, ja, bo tin básikamente dos kategoria, dos hoofdcategorieën di préstamo. Bo tin esun riba merkado doméstiko, esun ku gobièrnu tin, por ehèmpel, ku bankonan lokal, ku institutonan finansiero, i bo tin tambe un komponente di préstamo riba merkado internashonal. Esaki ta e samenstelling e kompilashon di e debe di pais Aruba i pa fin di kwartal 2 di 2026 ta alrededor di 5 bion florin, e kombinashon di e dos komponentenan aki. I ora bo kompará esei ku e GDP di 2026 di kasi 8.1 bion florin, bo ta yega na mas o ménos 62.2%. Dus ja, awor aki na 2026 nos ta na momento aki na 62.5, 62.2%, i esaki lo bai keda baha. Tauta tin, ta splika rato, pues tauta tin un artíkulo ku a sali ku a, ja, esaki un poko for di konteksto i mi ke splik'é. So ora bo kompará, por ehèmpel, e sifra aki òf e porsentahe aki ku e porsentahe di mesun kalkulashon, dus e debt to GDP den promé kwartal di 2026, e ta 61%, i ora bo wak e debt to GDP di kwartal 2 di aña aki, ta 62.2%. Dus e pregunta ta surgi si gobièrnu a fia extra plaka, i esei, pa kuminsá, no ta posibel. Gobièrnu no mag di fia extra plaka. Nos mester perkurá pa e surplus di 1%, nifiká ku semper bo tin mas entrada ku bo tin gastu i ku bo ta usa, bo tin 1% di kaha ku bo ta paga un banko kuné. I e diferensia di sifranan ku bo ta wak un oumento chikitu ta dor ku den e promé parti di aña a hasi un préstamo riba merkado internashonal di 160 mion dòler pa refinansiá debenan di pasado ku a ekspirá, pero e pago a tuma lugá den kwartal 3. Dus plaka drenta riba nos kuentanan, nos a presta e plaka aki, pero no a wòrdu kompletamente usá di biaha pa paga e debe, dus bo ta wak un oumento chikitu den kwartal 2 si bo kompará, pero den kwartal 3 lo bo bai wak ora ku ta baha konsiderablemente, mirando ku e debe a wòrdu pagá tambe ku e plaka ku nos a presta nobo. Esei ta parti di e proseso di refinansiamentu di debe di pais Aruba i riba gráfiko por mira kon e debt to GDP ta desaroyando su mes. I por djis rekordá ku den COVID nos tabatin un debt to GDP seguramente kasi 100, 120, mas o ménos 120, 125%, i awor aki nos ta fin di kwartal aki nos ta na 62.2%. Dus bo ta wak ku e desaroyo ta un sumamente positivo, grasias na kresementu di ekonomia, pero tambe grasias na echo ku gobièrnu no ta presta plaka nobo i ta usa su surplus tambe pa redusí e debe. Esaki ta algu importante pasobra e komponente di interes ta keda un ròl hopi importante, kasi afgerond kasi 300 mion florin na interes, un 282 mion florin na interes pa aña 2026. Dus mas bo redusí e debe, menos interes bo ta paga den aña adilanti i mas espasio finansiero tin pa maneho pa pais Aruba.